Daaih maaih, daaih gorngv deix kouv naaic, mbu'ziex doic zunh daaih gorngv daaih. Ging-Sou gorngv yaac haaix norm haaix jangx ni? Ging-Sou, Tin Deic Douh Sou mangc 6 zaang 7 zaang. 6 zaang oc. Jienv naaiv mingh mangc gaax. Tin Deic Douh Sou 7 zaang ninh ziouc gorngv im sunv mienh maanh zoux waaic. Zinh ndaangc Tin-Hungh zeix daaih mienh maanh buangv lungh ndiev aqv. Mienh maanh mv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux orqv. Yiem naaiv 6 zaang 1 yiemc mingh. Yiem lungh ndiev mienh maaih jiez gorn hiaangx jienv faaux, aengx yungz duqv sieqv, maaih deix doz mienh dorn buatc baamh mienh nyei sieqv nzueic, ninh mbuo yaac ginv daaih longc zoux auv. Ziouv ziouc gorngv, Yie nyei Singx Lingh maiv caux baamh mienh yietc liuz yiem. Ninh mbuo benx orv sin hnangv. Yangh naaiv jiex ninh mbuo nyei hnyangx-jueiv ziangh duqv 120 hnyangx hnangv, 120 hnyangx. Wuov zanc maaih Ne^fin Mienh yiem lungh ndiev, nqa'haav corc maaih nyei se doz mienh dorn longc baamh mienh sieqv bun njiec daaih nyei fun-faqv. Naaiv se loz-hnoi maaih banh zeic maaih mengh dauh nyei mienh. Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh ziouc zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Ziouv haiz hnyouv mun haic, hnamv nzuonx feix duqv ninh maiv dungx zeix mienh daaih yiem naaiv lungh ndiev, ninh yaac nzauh haic. Ziouv gorngv, Yie oix fioux nzengc, guaatv nzengc yie zeix daaih nyei mienh, maiv bun yiem naaiv ndau-beih liemh mienh liemh hieh zoih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux ndaamv-lungh nyei norqc oix mietc nzengc, weic zuqc yie hnamv nzuonx feix duqv maiv dungx zeix naaiv deix ga'naaiv. Mv baac Noyaa zoux duqv horpc nyei hnyouv, zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Naaiv kang naaiv se maaih wuov Noyaa nduqc huov mienh, nduqc dauh mienh zoux duqv horpc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh heuc ninh gapv nzangv, heuc ninh gapv nzangv an jienv. Yiem naaiv mingh aqv, mv lauh yie oix bun yungc njiec. Oix bun yungc njiec naaiv im naaiv daic lungh ndiev, daic liuz mienh nyungc ga'naaiv hnangv naaic. Maaih nduqc huov mienh muangx Tin-Hungh nyei waac naaiv, Noyaa. Noyaa gapv poux nzangv. Yiem naaiv mingh gorngv Noyaa nyei jauv-louc. Noyaa zoux kuv mienh, wuov jaax lungh ndiev kungx ninh ganh, maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Noyaa maaih buo dauh dorn, mbuox heuc Sem, Ham caux Yaafetv. Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh waaic jienv njiec, mienh kungx zoux doqc zoux orqv nyei sic hnangv. Tin-Hungh mangc lungh ndiev buatc waaic nzengc, weic zuqc baamh mienh yaac zoux kungx, baamh mienh zungv kungx zoux orqv zoux waaic nyei jauv hnangv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, Yie oix dingc hnyouv oix mietc lungh ndiev mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux orqv sic hnangv, buangv nzengc lungh ndiev maah maah. Liemh ninh mbuo, liemh ndau-beih